Guys, bwrwi rok bo ha wi tongkha, hapha Barma kok ang bo manya. Han bangwi belai khe kosto samung khaimani bangwi. Chuan boin tangin an join beni chu mase kei an trong thiam si lo wa boitha be em em nasa. Chuan ani Mizo tong thiam bok si lo, kei Mara tong thiam bok si lo. Chuvangin kan dawra thawk tur piangin Mizo tong thiam a ngai. Chuan pawl sang em em pawh a ngai lo. Pawl kua hei minu mi engemawni slip share thiam chuan tawk ni maya. Chuan ang san muchugo o bwrwi borokni kok manya, tini chini samung join khaibo, khe bai khe ang samung khainai na, aswk kheno kosto, mobile kha na, mobile kha, aswk khe kosto, twmai salai, bo twmai sa, ang twma sa, I don't know, boni language. Ekheno belai kheno kosto wngo samung khaimani bagwi. Hinkhe khwnani simi manai, Burmese bahut sundar ladki hai. Uska bhasha alag hote hai, hum log ka India ka bhasha alag hote hai. Isiliye mushkil ho jate hai. To kam karne mein bahut mushkil aa gaya. To jo bhi ho, udhar tong thiam om thok lam he. Engkim, a muhil, muhil ta a to he, he tong thiam ama kha. Inti nga ti me ang ka helper si maya. Dako, jotono bwrwi rok hajak bai de, hajak bai de. Yang twi parni bwrwi. Comment rok khai sabai ri. Bwrwi le hawo. But kok maya ni bagwi belai problem tongo. Do, aswkno, bwrwi hama bai samung narwgwi wngya. Tini salsa khana salsa nai nini. Hai bobi bai hai si. Ang bo hai bo chini kok rok bai sa rwo. Dako, je phangthung. Next video hai malai phinai. Bye bye. Hai ti hai ti role. Koi, live sai.